жүректерге түйген біз азат елдің атар таңын қорғауға байлар түстес көк беретті киген біз алға десант жолаңдар самға жарықтар қарандар рух беріп жерлерді қайрайтын бізден басқа ешкім емес қорған бар ол отанның қайтпас қайсар ерлері олан байтақ өзім көрі жері намыс туын желбіреткен десанттар ешқашанда ешкім белес бермеді алға десантшы ұландар самға шарықтандар қырандар рух беріп жерлерді қайрайтын бізден басқа ешкім емес қорғандар Эй, сержант! Сержант мырза. Қайда жолып кетті сені? Мінекей. О, аяқта. Командир ұстап қалды. Қапырық, иә? Иә. Мұндай қапырықты соңғы рет мен Байқоңырда көргем. Байқоңыр? Иә. Сіз Байқоңырда болдыңыз ба? Болмады деп біреу айтты ма? Жоқ. Сен не, мынан әлі түкпегенсің ба? Кешіресіз, үлгермедім. Үлгермедім. Өмір бойы өсіп жүресің ғой сен бар ғой иә енді көріп тұрсың күт осында мені саулығыңызды тілеймін капитан мырза старшина кір қалай қағаздар дайын ба дәл солай не болды тапсырмаларым орындалды ма тек ана бір жері мынау не старшина әлі дайын емес қой мына қағаздарды екі жерден тесу соншалықты қиын ба старшина үлгермедім өмірі сен үлгермейсің өмірі бір нәрсе тапсырса үлгермейсің тапсырма бар тескіш тапта тесіп алып кел несін алып келдің маған осылай жүре берсін да капитан старшина осылай деген әңгіме болмайды енді бүгіннен бастап темірдей тәртіп орнатады ұқтың ба ондай тәртіп бұрыннан да бар емес пе доғар старшина бар да тескіш алып кел неғып тұрсың кетуге рұқсат етіңіз сен әлі тұрсың ғой бұл жерде старшина тоқта бері кел міне жеңгең пісіргені дәмді болуға тиіс зере қосылған ба мәселе осында болып тұр ғой старшина зере қосылмаған демек оны қаймақпен жеу керек түсіндім табамыз түсінсең сол боссың старшина сержант мен саған бар ғой ә маңызды тапсырма тескіш тап тескіш бақандай 5 минут уақыт беремін бір аяғыңда бір аяғың мұнда тез қанша тескіш енді ал мен бар ғой қаймақ іздеуге кеттім старшина мырза қанша тескіш не қанша тескіш не енді қанша айтпайсыз басың айналып қалды старшина мырза қанша тескіш енді қанша табасың соншалық көп
Оны қайдан таптың? Күнісіп кетті жігіттер, айтпаш. Ыстық. Ыстық деген бұл емес жігіттер. Қалада бір қызға көлік жүргізуді үйреткен. Міне сол, ыстықтың көкесі сол. Қайсы ыстық болды сонда? Көлік ыстық болды ма? Күн ыстық болды ма? Айтасыңдар, е? Басталды тағы бір нәрсе ойлап тұрады қазір. Қанша қояды ғой тура. Бәрін істедіңдер ме? Иә. Не істеп тұрдың көрсетші? Үйрендің ба? Оо. Жарайсың. Е, жігіттер. Сендерге жаңа тапсырма. Әр қайсысың бір-бір тескіш табасыңдар. Тескіш? Тескіш. Таппағандарыңды аямаймын, түсіндің бе? Е? 11:30-ға дейін. Түсіндің бе? Бәсе. Ұшыңдар. Бол, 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 тез. Аға сержант Сағым жаттығуды аяқтады. Айттым ғой бір нәрсе ойлап табады деп. Ей, бастысы ол емес. Біз тескішілерді іздеп жүргенде біздің қызметімізде жүріп жатады. Бастысы сол. Емханаға барасың ба? Қайдан біліп қоясың осы сен? Казармада біреу бар, мен казармаға кеттім. Кеттім емханаға. Жігіттер, тұра тұрыңдаршы. Мен қайда барамын сонда? Сен моншаға барсаңшы, мен мүмкін сонда бар шығар. А-а. Шынымен де. Мен кеттім онда моншаға. Жас. Не болды? Көңілің түсіп кетті бұлар. Көңілің түсіп кетті бұлар, емханаға барын кеп тұр ау деймі? Жоқ. А. Саған осы біздің медбике ұнайды, ә? Кеші, ұнамайды маған. Қалай ұнамайды? Бүкіл бөлімге ұнайды. Саған ұнамайды. А. Бет әкет. Түсінші басқа мағынада. Қалай басқа мағынада? Мағынасы біреу ақ. Сен емханаға барғың келіп тұр. Мойында. Иә, барғым келіп тұр. Онда бар. Хош. Нан бере сал. Әй, бет әкет, құтқарасың ғой. Нағыздасың ғой сен. Не болды, мушкетерлер құсы. Мушкетер емес? Онда гардемариндер сияқты. Қай жерде? Казарман қажында тұр, тескіш. Үстелдің үстінде, класта тұр. Үстелдің үстінде? Жақсы. Ей! Сен ана медбикен басын қатырып жүрме? Фотосинтез, мотосинтез деп, а? Ой, ондайым жоқ. Кеңес алуға бар жатып. Кеңес? Сен қай жерің ауыр? Ауырған емес. Жанна. Жүрек ауыру десеші. Сонда медбикемен кеңесесің, ә? Мен саған ауру болмай қалдым ғой. Сен қыз емессің ғой. Қыз сияқты ойлап көр. Жақсы. Жақсы. Жарайды. Оо! Көтеріңдер, көтеріңдер. Арам тамақтар. Көзің арам тамақ. Көмектеспейсің ба одан? Бұндай қара жұмыстар төмен саттағыларға арналған. Мен енді арнайы таныстырмамен жүрмін ғой. Ойбай, бізге ақсүйектің табыла қалғанын қарашы. Көтер ана, көп сөйлемей. Жігіттер, мен
сержант жүрген? Ренжимеңдер. Қайда кетті? Керегің шамалы бізге. Құшон. Бір, екі, үш! Kırınız dedim. Сайтан алғыр сай. Қорқыттың ғой? Салып білейм. Мұнда қалай кірдің? Кешірің, сіз қорқытам деген ойында болған жоқ. Не болды? Сізбен тығыз ақылдасатын шаруам бар еді. Қош сай, одан да психологқа барш. Ой, психологтан ұялам, сіз өзімсіз ғой. Түсінбедім. Саған не? Тыныштандыратын массажға жетпе. Жоқ, кешіріңіз. Мәселе мынада. Бір қыз қоймай хат жазып жатыр. Бірақ рет көрдім. Танысқанда көрдім. Одан кейін бір күнде ұнай қоям ба? Егер хат жазса, онда ұнағансың ба? Өзіме де солай сияқты. Шынын айтам, бірінші рет осындай сезім. Мазаң кетіп қалады екен ғой, күндіз түні ойыннан кетпейді. Бір кеңесіңіз бересіз ба соған? Ұнамай қалмас үшін қандай сөздер жазсам болады? Сіз сол қыздың орнында болсаңыз, қандай сөздер естігіңіз келіп жүр? Әй, еркектер, әй. Сендерге сәл қызығушылық танытсақ болып, тез ғашық болып қаласыңдар, ә? Мен де басқаша. Мен де олай емес. Басқаша. Жарайды. Біріншіден, сайын. Сен оған өз сезіміңді қайта-қайта білдіре берме. Екіншіден, өмірде қандайсың? Өзіңді сол қызбен де солай ұстап, түсіндің ба? Жалған болма. Сосын күнде күлімсіреп, хатын жазып жүре бер. Болды. Болды ма? Рахмет сізге. Сіз кеңес берді деп хатқа жазсам болмай ма? Жоқ. Қажет емес. Қажет емес. Керек емес. Жарайды. Кешіріңіз. Рахмет көп-көп. Не? Ұмыт барады екен ғой. Мынау сізге. Бұл не? Сізге хат. Хат? Кешіріңіз. Иә? Кешіріңізші, не ғой? Ұмыт барады екен басынар сен. Тескіш бере саласыз ба? Тескіш тауып кеткен. Кім? Байжан Алихан. Алихан? Мұншаға кеткен жоқ болу. Ай, сайын. Ана қыз әбден басын дайналдырып той. Бара ғой. Сайтан, Алихан. Жәрі, сау болыңыз. Капитан Мырза. Кіріңіз, кіріңіз, майорыңызда, кіріңіз. Мәрекен. Ооо,
Çıkan bu? Ha, ya, ana. Bağınadan beri mıyma bunlarımız. Şakalat beş harf değil. Beş harf? Ya. Sonra. Pıdegen harfını tapın basa. Pıkır mıyma bunlarımız. Hağır. Baraban. Kaç? Baraban. Ayır mırza, şakalat deyim beş harf. Jo-jo-jo, menin aytpağım bizdin orkestrde baraban kesilip kaldı. Baraban. Endi... Sat olmaysak mı, menin katsım kaçak ujer? Alamız. Herin alamız, mindet türde satı alamız. Ha? Alınsın. Alınsın, men bilmeydik hem. Baraban. Тескіш бар ма? Тескіш. Тескіш? Иә. А, ол тескіш. Кім? Старшина Қожахметтен сұрасаң, сол бағана тескіш іздеп жүрген. Иә. Жақсы. Одан басқа жұмысым жоқ. Кешіріңіз. Барабан. Барабан. Сахналардың түрлерін қараш. Budan bizim poligondağı şatırlar edeyim. Ah, ne degenin dağısı keremet eken? Ha, ye. Dağısına söz yok. Bizim artistlerde olsun da jiberu kerek siyaqtı. Qayda qarız? Bizim bremendik anşilerimizde aytam. Aa, bizim anşilerde mi? Degenmen olar keremet dayındalgan. Mağan adı? Жоқ, маған да ұнады. Негізінде олар мені жіпке байлап төбеден түсіргісі келген екен. Не, біздің жігіттер ме? Иә. Мәссаған. Қатырат. Олар керемет өнер көрсетті. Нәтижесін өзің көрдің. Келесі концертте бұдан да керемет өнер көрсетулері әбден мүмкін. Еш күмәнім жоқ мұнда. Жарайды онда. Көп рахмет. Сау бол. Мен кеттім. Сау болыңыз, қарлығаш тәте. Қайтадан тәтемі. Бұл қалжыңдарыңызға әрден үйренетін болдым ғой мен. Боссыз, старшина мырза. Құп болады. Жақсы. Сау бол. Сауық күлім. Сәлеметсіз. Сарбас, не істеп жүрсің мына жақта? Сержантың қайда? Сержант жіберді. Сіздерде тескіш бар ма? Тескіш жоқ, алып кеткен. Кім? Білмеймін, ана бизнесменнің баласы. Алихан Байжан ба? И, білмеймін, солай деп атайды әйтеуір. Баған, кешіңіз. Сарбас, бергеш маған көмектесіп жібер. Мынаны мына жаққа кіргізіп жіберші. Мына жақта асығыс едім. Бол, бол, тез, тез, тез. Кіргіз. Қай жаққа? Мына жаққа қарай кеттік. Жарылғыш. Қалай жарылғыш? Кешіріңіз. А, не, сұрақ сондай, жарылғыш дейді. Сонда қалай? Сонда солай. Жарылғыш сат. А, қаншар? Қаншар. А, қаншар, қазір. Бір, екі... Граната? Гранжо. Дұрыс келмейді. Қазір тұр. Лимонка. Немене? Лимонка. Лимонка. Жо, бір әріп артық старшина. Қазір тұр. Бір, екі... Тротил. Тротил. Тотығыз үш әріп. Ара. Ар.
Onda тротилға тура келмей қалады ғой. Қалай келмейді? Солай келмейді. Е, старшина, бар да кеңсеге барып көр бар. Немене күлесің, старшина? Нені? Тотықс? Қайдағы тотықс? Бар да бағана тескішті алып кел. Ертең полковник келеді деп. Ана қағаздарыңды айтпаса, түгіңді айтпаса, ей, старшина, барса жүгір бар. Тескішті қазір әкеледі. Қайдағы тез бол. Әл тұрсың ғой, старшина, жүгір. Сендер мен іштендер. Ол казармаға кеткен сияқты еді ғой. Казарма емес, казармаға мен бардым. Ол емханаға кетті. Ей, сен емханаға бармадың ба? Бәріміз ба? Не болды деп? Нариманның неге ішкендігі енді белгілі болды. Ей, доғар сөзді. Тескіштер қайда? Бол, сай, бол! Adam misi kesin be. Ne demiş? Yık teskişti ne kalsın? Sübem. Ben min bargan çemeyi büyük edin. Teskiş dalk etti. He. Sen mini. Hem kana kadar da öyledim. Min teskişi saldırın geldim hani. Ha? E ne diyeyim oğlum bağasın ki? Doğar sözde. Reci bir şey. Ha. E sen de abdeyim başka şık bittin der o ya. Ha? Beş şat doğdu. 10 реттен 20 рет жасайсыңдар. Түсіндің бе? Естімедім. Дәл солай. Орындаңдар. Мен айтамын, ренжімеш. Мен қалсын, тұр, тұра тұршы. Сізге бұл хатты қалай бастап жазсам деп көп ойландым. Сосын ойлап таптым, түсіндім. Бұлай хатты бастамайын. Әйтпесе тағы да мені өзің көрсеткісі келген десантшы тәрбиесіз жігіт деп ойлап қалар дедім. Айтқым келгені сол кезде десант дегеннің не екенін білмедім. Енді нақты айта аламын. Сөз беремін. Өткендегі массаж жасатқан ерсі қылығым үшін кешіріңіз. Мен сізді қатты құрметтеймін және сіздің де маған сондай ойда болғаныңызды қалаймын. Мені дұрыс түсінерсіз. Бір ғана сұрағым бар еді. Сіздің ойыңызша махаббат дегеніміз не? Қатты романтик болып кетсем кешіріңіз. Бірақ сіз жауабыңызды қағазға жазып маған бере аласыз ба? Құрметпен қатардағы Нияз. Не істеп отырмын? Ақымақ. Қалай дедің, старшина? Қолтырауын. Немене? Қолтырауын. Старшина, егер білмесең, жай ғана тыныш отыр. Адам миын ашып жіберді. Мен негізі судокуды, сан жұмбақты жақсы шешем. Ал мынаны... Сен судокуны күлтіртпеш мен, старшина. Сен алдымен құжаттар тіркеуді үйреніп ал. Судан кейін ақылды боласың. Ұқтың ба? Дәл солай. Кіріңіз, кіріңіз. Капитан мырза, кіруге рұқсат па? Кір. Сіздің бұйрығыңыз орындалды. Өзіңіз айтқандай көп қала келдім. Серан, мен саған жай қалжыңдадым ғой.
Бізге біреу ғана керек. Кешіріңіз, өлем баппын. Кесесіп қалған орнына барып қой. Құпат! Кетуге рұқсат бар? Бар. Бағанағы қазақшасы бір нәрсе деп айтып ең, қалай? Қылтый ма? Бұл немене тағы? Балкон? Балкон қазақшасы қылтый ма? Иә. Алихан, мен сені ондайды күттім. Сен де қатырады екенсің негізі. Қойшы сенде. Мен жайын жин қажылдағым келгенді ғой. Сосын сізді жылдам істеген жөн. Қатардағы Нияз. Мен. Бері келіңіз. Құп болады. Оған не деп жатырсың? Омар. Ойымда ма? Оған негізі қат жақсы сөйлету керек. Бұл қаттың жауабы ма? Жоқ. Бұл сіздің қатыңыз. Өтінем. Өзіңізді бір керемет батырмын деп есептеуді қойыңыз. Әлде мен сіздің қандай жоспар құрғаныңызды білмейді дейсіз бе? Бұдан әрі қылжағыңызды көтермеймін. Соңғы рет ескертем. Түсінікті ме? Болады. Сарбаздар, тескішті қайтарыңдар. Болады. Не болды, не деп жатыр? Алдында жазған хат. Өзіме қайтарып берді ғой. Мен өйтіп ойламағанмын. Сонша көңіл түсетіндей не деп жаздың оған? Оқы. Е, қой, мен біреудің хатын оқымаймын. Мен беріп тұрмын ғой, оқысаш. Өзім беріп тұрғанды. Қой, май қойдың ғой. Оқиықшы. Қатардағы Нияз. Әркім махаббатты әрқалай түсінеді. Ал әр адамның махаббаты өзгеше болады. Бірақ мен махаббатты кішкентай Ханзада атты кітаптың авторы айтқандай былай деп түсінемін. Жазған ба? Жазған. Әкел. Yeah.
сізге кім керек? Шаруаң болмасын. Мен сені адам құсап сұрап тұрмын ғой, бауырым, немеге қоразданып отырсың? Мен сенің бауырың емеспін. Тайып тұр бұл жерден. Омароға келсең, әруіма. Ол менікі. Сен не деп тұрсың? Доғарыңдар. Күзет орнына бар. Тағы сен бе? Келмей дегенің қайда? Сөз қой, десіп ас қой. Ей, тіліңді тартып сөйле, балапан. Қызмет орнына бар дедім саған. Қанша айтуға болады? Келмей мұнда. Сенің кесірінен маған неше түрлі сөздерген қалайсың ба? Сен дегенде шығар жаным бөлек. Ал сенің жүрісің мынау. Аналарымен жүрсің. Қыл жақтасып. А? Анауың маған бәрін айтты. Мен бәрін білем. Ақымақ, не яс? Сенің есің дұрыс па? Кінәлімін, сержант ханым. Тойдым сендерге. Жоламаңдар маған. Сен шын айтасың ба? Көрдің ғой? Оған ешкім керек емес. Көрерміз әлі. Әсіресе сен. Yes, sir.